Ve hatin girêdan. Vekin deriyê camiyan, bixwînin tê de Quran. Vekin deriyê camiyan, bixwînin tê de Quran. Destê xwe hildin ezman, dua bikin ji Xwedan. Destê xwe hildin ezman, dua bikin ji Xwedan. Me rizgar ke ji gunehan, dilê me sax ke bi îman. Me rizgar ke ji gunehan, dilê me sax ke bi îman. Bidin zikir û him tesbîha, terawîh û mêja şevê. Bidin zikir û him tesbîha, terawîh û mêja şevê. Pir bidin selat û selam, ser pêxemberê ummetê. Pir bidin selat û selam, ser pêxemberê ummetê. Bûye Remezan, şeytan hatin girêdan. Dunyay bûye Remezan, şeytan hatin girêdan. Vekin deriyê camiyan. Êvar baş temaşevan û guhdarê Bûyer FM li ser pêla 103.5 û hem jî li ser weşanameya zindî Bûyer Erebî kesên ku me dişopîn li ser va her du ciyan em dibêjin êvara we bi xêr û xweşî be silavên Xweda li we bin em hêvîn ku hûn demekê xweş di gel vê xeleka me ya îro jî biqedînin. Guhdarên delal bernameya Çirûskên Rojiyê an jî Wemadat Remedaniyê rojane demjimêr 5 û 10 deq nêzî saetekê ev program Em hûn û Seyda em bi hev re mijarekê hildibijêrin û nîqaş dikin. Guhdarên delal em dixwazin ku hûn tevlî me bibin dema ku pirsên we hebin. Me demekê veqetîne ji bo pirsên we jî ew ribik saeta dawî ji bo bersivdana pirsên we ne. Yên ku rojane me dişopînin em dibêjin dîsa jî bêjin hûn bi xêr hatin û yên ku nuh jî tevlî me dibin em bêjin hûn bi xêr hatin. Em xêrhatina Seyda jî bikin. Seyda hûn bi xêrê hatin. Ehmed lê bavê te xwe dişte razî bike. Guhdarên delal di ji bo tevlîbûnê û pirsên we 429 101 ev numra me ya erdê ye. Whats û Viber 0 93 82 80 81 4. Weşana zindî Bûyer Erebî jî diyar dibe li ser Facebookê. Hûn dikarin li wir me temaşe bikin di riya komêntekê re, di riya nameyekê re hûn dikarin pirsê xwe ji me re rê bikin. Me înşallah bersiva wî bidin. Ji xwe mijara me ya îro li ser wan 10 rojên dawî di heyva Remezanê de yî. Gelo xêra wan 10 rojên dawî di heyva Remezanê de çi ye? An jî giringiya wê li cem ola Îslamê çi ne? Çi kar û bar di van 10 rojên dawî de hene? Mirov dikare bike û mirov kare bi hetanî çi astê wan dehkên dehên rojên dawî jî mirov karên baş tê dibike. Ji bo vê yekê em berê xwe din cem Seyda û em vê pirsê jê dikin gelo çi xêra van 10 rojên dawî hene Seyda? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دەست پێ کەن بێژن و تەماشەڤان و گوهدارە تەڤا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خودا تعالى ڕۆژیا و طاعتێ و تەڤدا قبول بکێ إن شاء الله. و خودا تعالى ڤا ڕۆژێ چووی ئەڤ دە تلتێک و چوویش ڕەمەزانێ خودا تعالى ژما قبول کێ و ئەڤ تلتەکی مایی نهده ڕۆژێک و مایی إن شاء الله خودا تعالى نصيبه ما تێدا بکێ ژ عبادەت و طاعەتە و خاصة شەڤا ليلة القدر دوا شەڤێ تالیدا ئەف شەڤێ دەکێ تالی. پێشیکە پێخەمبەر دبێژێ عليه الصلاة والسلام دبێ إن لله في أيام دهركم نفحات ألا فتعرضوا لها. يعني روجن خدي هنا أو وكت بنفحات إلهية هنا. يعني خدي تعالى نها تشتن فضلها عند سر تشنا. أنا أنبياء هنا خدي تعالى أو فضلها عند سر غيري وأنبياء. مثلا أولي العزم من الرسل فضلين بهترج أنبياء دي. پیغمبر عليه الصلاة والسلام أونا وكت خاتم الرسل الأنبياء عليهم الصلاة والسلام كرا سيد البشر. باجارن هنا خدي تعالى أو كرم عندن وكا مكة مدينة بيت المقدس أو مفضلا بهتر سر باجارن دي أو جهن دي. ولوجي روجن هنا أو دمن صالي ده هنا دمنا شترن. يعني وكا مثلا هيفا رمضاني سيد الشهور. Heta wilo teşbîha hineke go go heyva Remezanê nav 12 mehê dî de ew 11 mehê dî de wek Seyidna Yusuf bi her 11 birê birayê wî re ye. Deh birayê wî jê diya wî din hebû. Ji diya wî ya din û birakî wî ne ji diya wî. Fe go go heyva Remezanê bi nisbet her 11 rojê dî wek Seyidna Yusuf yanî bi cemala xwe em re teşbîhek wilo xweşik yanî. Fe Xwedê Teala fedilandiye yanî ev rojê Remezanê kiriye seyyid şuhur. Ji va rojê Remezanê jî Xwedê Teala ev dehkê talî fedilandin bêhtir ji va rojê dî. Çima nê wek gotinek heye dibe el umuru bi xewatîmîha. Yanî destpêka tişta daîmen wilo tê bibînê iqbal heye. Ku dikeve taliya wê de belkî newek wilo em bêjin fitûr çêdibe. Fe ji bo xatirê ew fitûr çênebe yanî Xwedê Teala fedl bêhtir kir va dehkê talî de. Êno însanê misilman mana wê divê herîs be ji ser va dehkê talî bêhtir ji wa 20 rojê derbas bûn. Seyidna Elî keremallahu weceh dibêje dibê em yani ke sahabe û selef salih dibê em herîs bûn ser qebûlê e'mal bêhtir ji el-qiyam bil emel. Yani êno me ji Xwedê dixwest û me weke dibê îxlas diqedimand ji bo xatirê Xwedê Teala yani emelê me ji me qebûl bike. Ji ber ku wek me gotî daîmen el-ibra bil xewatîm e. El-ibra bil qebûl e. Ne wela min kir û derbas bû. Yani yek li mêjek kir yek li cem pêxember aleyhi salatu vesselam bi carekê li mêj kiriye gotiye de got kiriye derkeve gotiye de irca sallî fe inneke lem tusallî. Yani mêjeke ne bi rastî kiriye yani mêjeke weke dibêj xwe em bêjin weke niklê dîk wextê dîk niklê xwe weke dibê li genim dixî. Fe îbadet jî hemin weke dibê ne îbadetek heqîqî ye yani. Fe rojî jî wilo. Fe wextê ku însan yani herîs bê û behweriya wî û bi îmana wî werê bi Xwedê û tiştê ku Xwedê gotî gerek bil'ekis ev iqbal bêhtir çêbibe ser var dehkê talî ji va 20 rojê çûyî. Ana îro min zikir kir di xutbê de min got xwe terawîhê me rojê ewil dehkê 10 15 rojê ewil yani rê camiyê de ji xwe nebû li hewşê jî rê nebû. Aniha du ez derbas bûm min dît çend sef talî kêm in yani camî nema tê da girtin. Ev futura henê ne delalet delaletekî baş dide yani. Yani mana tu yani ke noxtê ket talî de yani dûrketin çêdibû ew bêjin futur çêdibe. Ne bil'ekis gerek ev dehkê talî خلص em bêjim ez ev çend rojê heman ha. Ana zarok imtihanata tene ne? Yani doh me şîret li zarokê xwe dikir em bê baba me ev her pêş şeş rojê heman yala xwe bitebînin hûn ê mirtah bibin îde. Ji bo hûn weke dibê semera wê teba xwe bibînin yani necah û alamat û ila axirî. Fe ewilo em dibêjin insanê bi rojî jî. Yani ev çend rojê hemane û bil asıl Xwedê dibêje eyyamen ma'dudat. Heyva Ramazanê meyze niha zû derbas dibe yani. Fe yani ew futur yani divê li cem me wextê ku em zanibin fedla va rojê dehkê talî gerek bibe neşat bil'ekis yani îbadat em bêhtir kin. Eger ê ku xitmek Qur'an dixwend yani mesela ew cüz'ek Qur'an dixwend rojê de gerek bike du cüz ê ku do dixwend gerek bike çar cüz yani cûr tê de mudaafin divê emal jî tê de yani insan tê de bihewlên û emalê xwe weket bê zêde bikê. Divê gavê mirov bêhtir balî ola mirov de hebû emalê yani karê karobarê xêrê de. Belê seyda em wekû ev deh rojên dawî di heyva Ramazanê de ji we jî niha da diyar kirin gelo giringiya wê li cem ola İslamê çi yani em karibin nas bikin yani mekaneta wê na giringiya wê. طبعا دهكيتها لي پیغمبر عليه الصلاة والسلام. Bêhtir bêhtir meziye meziyet dayê de. Yanî fe hedîs dibêje dibê kana Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem dibê kana yeştehîdu fil eşril ewaxirî ma la yeştehîdu fî gayrihî. Taban Pêxember aleyhi selatu weselam ala tûl îştîhad di îbadetê de dikir. Yanî heta dervî Remezanê jî şevê zivistanî ê dirêj diya me Aîşa dibêje dibê Pêxember aleyhi selatu weselam Dibê kana yeqûm el-leyalî et-tiwal hetta tetewerreme qedemahu şerîfetan sallallahu aleyhi ve sellem. Yani dibê dirabû hingî ji qiyamê dibê dibê lingê wî diwerrimîn. Ev na dervî Remezanê. Fema balûk di Remezanê de û ne bes di vêca dihkê talî de kana yeştehîdû ma la yeştehîdû fî gayrihî min Remezan. Û dibêje Pêxember aleyhi salatu weselam kana îzâ dexele el-eşre el-ewaxîre min Remezan Şed el mi'zer. Çi mane şed el mi'zer? Wextê yek bixwaze karekî bike, şixulekî xwe diçikêne ne? Cilê xwe, çekê xwe girê didê û xwe wilo dijdênê. Wilo iqbal wî bi vî şiklî ser îbadetê dikir. Û dibê kane yeşeddu el mi'zer we yetwî el fîraş. Xelas ti şixulê wî bi nivînê nema. Yanî xewa wî ne, yanî wextê wilo weke dibê Xef wek distand, wekî dî bi şev nema diraza, ênû bêhtir hemû bi qiyam dibir. Û bil esl di heqê Pêxember de aleyhî selatu weselam, wextê Xwedê Teala dibêje, Ya eyyuhel muzzemmîlu qumîl leyle îlla qelîla, îlla qelîla, şevê hemikî îlla hindikî yanî weke dibê rehetiya xwe ew xewê xewa xwe bike, wekî dî qumîl leyle îlla qelîla, nisfehu ew inqus minhu qelîla, ew zîd aleyhî. Wa rettilil Qur'ane tertîla. Fe gotina ulema gotina qiyamul leyl di heqê pêxember de aleyhi salatu weselam ferz bû. Ema di heqê me de sunnet e, ne ferz e. Fe ev jî ji rehma Xwedê Teala ye bi me yanî ku meselen ferz bana gelek ji me em ê kevine gunehkariyê de. Me me yê teqsîr kirmane. Ino em şevê nerabin û keza îla axirî. Fe Xwedê Teala gotiye sunnet e, tera kir yanî êvarî Xwedê Teala dibakê wa kesa. Ew ê ku rabûne û îbadetê ji Xwedê re dikin û qiyamul leyl dikin, Xwedê Teala dibê dibê hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam, Innallahe yenzilu fil hezî'il exîrî minel leyl, taliya şevê her dibakê dibê feyunadî, Hel min mustexfirin feexfira leh, ela hel min musterziqin feerzuqeh, ela hel min mubtelen feuafiyeh, ela hel min talîbî hacetin feu'tiyeh, wilo Dibê dibê heta yetlu'el fecr, Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, we zalike kulle leyle. Her şev. Her şev Xwedê Teala dibê dibakê îbadê xwe. Fe çi însanekî ku weke dibê mexsedek wî hebe, hacetek wî hebe, bare li deriyê Xwedê xê. Şêxkî got, got carkî yek hat ji me, got got ez diçim di şixulî li daîreke heye ji va dewairê dewletê, Ez diçim got subhanallah got derî docehim tê girtin. Got ez diçim ca muwezzif got min divegerêne. Got şixulê min nameşî. Yanî gilhê xwe ji şêx re dike. Yanî feqîrê şêx wê bêje çi ne wastê wî hene ne raje telîfonê bi mesûlkî re bişexilê. Çi gotiye de? Gotiye şev rabê bi şev tê destmêj bigirê û du rekaet li mêj bike û serê xwe bike sicûdê de û ji Xwedê bixwaze. Ew qadîl hacet. Ê ku tişta pêk tênê. Dibê bilfiil biya şêx kir û wilo kir, rabû êvarî destmêj girt û dirk etmêj kir û serê xwe kir sicûdê de ji Xwedê xwest. Li deriyê wî da ê ku deriyê nayê nayê girtin do cihê îbadî de. Elmuhim dibê ba kir Xwedê û roja dî raşta ewraqê xwe û çû wê daîrê. Subhanallah got ji ber xwe de derî jêr dibûn. Nefsa wî mesfê ku ew divegerand diba kirî kerem ke li vê dê rûne qehwe jêr dixwest heta muamelayî çêbikê. Xelas yanî Xwedê dibêje fed'ûnî estecib lekum we îza seeleke îbadî ennî feinnî qerîbun ucîbu da'wete da'î îza de'an. Fe ev şevê hanê gerek em mero rabê û îbadeta xwe tê de zêde bike. Teban Pêxember aleyhî selat weselam dibêje dibê çi dikir? Xwe diçikand ji îbadetê re, şeddel mi'zer we tawel fîraş we Ve yuqizu ehlehu heta ehlê xwe jî dirakirin zarokê xwe yanî pîrekê xwe zarokê xwe ehlê xwe dirakirin ji ber ku çi ji ber pêxember aleyhi salatu weselam yanî Xwedê Teala gotiye ya eyyuhellezîne amenu qû enfusekum ve ehlîkum nara weqûduhen nas wel hîcara. Fe eno însan divê çawa di xêrê ji xwe re dixwaze. Teban me'l ilm eno tiştek li vir heye belkî gelek pê nizanin. Yanî eno pêxember aleyhî selat weselam heger çavî dirazahe jî dilî ti carî nedirazahe. Şiyar bû. Hedîsa pêxember dibêje aleyhî selat weselam dibê tenamu eynî wela yenamu qelbî. Yanî dilê wî her dima zikir bi Xwedê Teala re û me'a zalîk jî dirabû. Yanî îktîfa bi dil tenê nedikir. Yanî ev ji xewasê pêxember bûn aleyhî selat weselam. Wek çawa dibê çawa pişt xwe didît, çawa pêşiya xwe dît wilo pişt xwe jî dît. Ev ji xasetê pêxember aleyhî selat weselam. Çawa bi rehniyê dît, bi rot dît, wilo bi şevê de jî, tariyê de jî dît. Ev ji ev ji weke dibê ji xewasê pêxember in aleyhî selat weselam. Fe çavî diraza, dilê wî nediraza. Dima zikir bi Xwedê re. Zikrê Xwedê dikir. Dilî ti carî nediraza, xafil nedibû ji Xwedê. We me'a zalik jî dirabû Pêxember aleyhî selat weselam û îbadet kir. Pêxember dibêje aleyhî selat weselam, dibe inne hâze şehre qed hadarakum, behsa hîva Remezanê, we fîhî leyletun xeyrun min elfî şehr, şeva Leyletul Qedrê, yanî elf şehr bîma yuadil 84 sal ji emrê însan. Fe men harameha feqed hurimel xeyre kulleh we la yuhremu xeyruha illa mehrûm. Illa ê ku Xwedê Teala wî mehrûm bike yanî. Fe fe gerek em zanibin ino meyzenin aniha çima hirs ser va dehkê talî. Ji ber ku yanî meyzene me me Xwedê gotiye eyyame me'dûdat. Va çend ew me me duh û me digot va em istiqbala Remezanê dikin. Pêşwaziya Remezanê ne? Weke aniha bû. Va îro em bêjin em pêşwaziya dehkê talî dikin. Û piştî heftîke dî ew em ê em pêşwaziya eydê bikin. Istiqbal el eyd. Yanî derbas dibe. Heyat wilo derbas dibe. Fe ev jî elametek ji elametê roja qiyametê ye. Yanî ino pêxember çi digotiye aleyhî selat weselam? Gotiye la tequmu sa'a heta yeteqarebe zeman. Dibe zeman nêzîkî hev dibe. Dibe fetekunu senetu keşehr. Sal derbas dibin wek meh derbas bibe. Wek heyv. Ve yekunu şehru kel cumua. Ve yekunu cumua kel yewm. Ve yekunu yewm dibe ve yekunu yewm kes sa'a. Yani dibe sal wek heyvekê derbas dibe û heyv weke înekê derbas dibe û înek heftî yanî heftî weke rojekê derbas dibe û roj derba weke saetekî derbas dibe. Fe ev teqarub zeman taban ulema çi dibêjin yek ji we Îmamê Newewî dibêje dibe teqarub zeman qesd pê ino bereket kêm dibe yanî. Ana wextê ku em dixwênin meselen Filan alim dibêj muellefatî wî wilo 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 yanî kitêbê wî ne ard dikin. Ana ku ez em werin însanê vî wextî ku ez kitêbî tenê bixwênim heta mirinê jî xelas nabê bi mirin. Fe ev kengî li heqî ne yanî wa binivîsênin û ew kêmbûne weke dibê edewat û îla axirî. Fe çiqa wext vir de diçe bereket namênê. Ji ber wilo hedîsa pêxember jî dibêje aleyhî selat weselam dibê xeyrul qurûnî qernî thumma ellezîne yelûnehum thumma ellezîne yelûnehum û hakeza. Yanî her wext bêhtir dûrî wextê pêxember dibê aleyhî selat weselam bêhtir bereket jê diçê û bêhtir weke dibê tiştê baş û însanê salih û emelê salih jê dirabê. Belê. Guhdar û temaşevanên delal win li Bûyer FM guhdar dikin bernameya Çirûskên Rojiyê û Wemedat Remedaniyê digel Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêman Îmam û Xetîbê Mizgefta Camiya Farûq li bajarê Qamişlo. Guhdarên delal eger pirsên we hebin, heger mijarek hebe, tiştek hebe hûn bixwazin bipirsin 429 101 ev numera me ya erdê ye Whats û Viber 093 82 80 81 4 Weşana zindî Bûyer Erebî hûn dikarin riya wê re jî pirsekê ji rê bikin. Em ê înşallah karibin bersiva wê bidin Seyda. Seyda ev deh rojên dawî gelek yanî wek girîngî ola îslamê dayê dê jî çi kar û bar mero karive wekû kesê misilman kesê ku rojî digire ew el emal el mustehebe çi çi ji mirov tê xwestin ku mirov di wir de bike yanî. Belê. Yanî ev emal ew karên ku di dehkê talî de dibê dibin ulema got emal el eşr el ewaxir. Yani kenu xasasa andin ev dehkê talî emalin hene welew di yani weke dibêj xeyrî va dehka jî gerek mero bike welakin li vir weke dibê mezîd mîna texsîs yani no bêhtir bêhtir bike yani ew zêde bike yani feyek ji wana teherrî leyletil qedr. Dikev dehkê A yani ji ber ku wek te kerem kir eno leyletil qedr dikeve dehkê talî de gorî yani aqwa riwayat ew riwayetê ku hevdu qewîn dikin taban inşallah şeva leyletil qedrê wê xelekek taybet xas hebe inşallah bi ser leyletil qedrê bi izna Xwedê em naxwazin weke tu bê isticalê bikin welakin eno ya metlûb ji niha de dehkê talî yani em ji niha de em hazirî û weke tu bê teherriya şeva leyletil qedrê bikin. Teherrî bi mana el-behs ez lê bigerhim û ez weke tu bê çawa tê lê bigerhî taban tu nabînê welakin bi îbadetê tê lê bigerhî. Yani meselen yani em Remezanê hemikê em dirabin wextê sihûrê yani paşî ve. Tu berî wê ne meselen bi nîv saetê tu dirabê yani bes eno mecal hebe tu bixwe belê tu bixwe û weke tu bê heta bo wextê fecrê yani te du rekat sinet mêşk ji xwe kirin ew te du pel Quran xwendin cüza Quran xwend yani wê bibe wextê fecrê. Fe fe li vir de dehkê talî gerek ew saetê ku em rabin em zêde bikin. Mesela nîv saetê ez rabûm ez ê bikim saetek. Saetekî ez rabûm ez ê bikim du saet. وهكذا. فانه حرص ser ev şevê talî gelekî ji ber ku yani Xwedê dibêje inna enzelnahu fi leyletin mubareke leyletul qedrî xeyrun min elfî şehr yani fursetekî nayê ewdandin yani. Seyda telefonek bi me re heye em ê telefona xwe jî bigirin. Elo êvar baş. Elo êvar baş. Ehla û sehla. Xwedê dipirsê me ez dixwazim Seyda siwar. Kerem bike navê xwe bêj birayê delal. Navê me Mehmûd Zilpo. Ser çava birayê delal kerem bike. Ana meselen eyanê rojiyê te nas kir ana hinek piyek hene meselen ser serkotin porê wan vekirî yê ew li şerî'ê dimeşên û dibê em bi rojî ne. Te nas kir. Belê. Û pirsa dua meselen yek li mêj neke û rojî negire û xêra bike qebûl dibe qebûl nabe. Pirsa ewil tu karibi dubare bike birayê delal? Pirsa ewil ana pîrek hene dibê em bi rojîn û porê wan vekirîne. Porê wan berdayê yanî. Tamam. Serçava, serçava kekê Mehmûd li me guhdar bik wê seyda bersiva te bide. Belê. Yani pirsa ewil ser pîrekê sembê serqot yanî ew bê hîcab yanî bê desmal porê xwe nanixumênin. Taban evna gunehkarî ye. Ji ber ku şerha didan yanî ewret el-mer'a cemî bedeneha ma eda el-wecih we el-keffeyn. Fe însanê ku iltîzamê bi emrê şerîetê neke bê guman yanî teqsîr e yanî ev teqsîr e di heqê şerîetê de ew di heqê nefsa xwe de. Xwedê dibêje dibê wema zalimnahum welakin kanu enfusehum yazlimun. Xwedê Teala haşa zulmê nake yanî. Fe yanî dibêje dibê ew yanî serqotin porê xwe nanuxmênin û birojîne. Yanî bersiva wî pirsa wî na ino îbadet û weke dibê emal Xwedê Teala gotiye femen ya'mel mithqale zerretin xeyran yerah we men ya'mel mithqale zerretin şerran yerah. Wellahî beriya Remezanê belkî bi heftîkê bi deh roja jî ez carkê el serbîsê siwar bûm ez ji sûkê dihatim. El cem şifê rûniştî bûm sê çar pîrekê ser servekirî yanî li pişt bûn yanî. Wellahî wa pîreka Ji hingî berî Remezanê bi heftîkê bi deh roja digo behsa Quranê dikirin. Digo ka me tê çend xitma vê vê Remezanê xwênê, ka te çi hazirî kiriye. Yanî tehîet kirin yanî. Fe em em dibêjin yanî teban ew însanek meselen çawa mêj dike, Diçe meselen perê heram dixwe, malê heram dixwe meselen. Ew li mêş bike, haşa herê darûa bike, ew xişê bike. Fe ev îbadeta wî ne di cihê xwe de ye yanî ino Xwedê Teala yanî pirsê jê nake roja qiyametê çima te ev li mêj nekir ew yanî te ev teqsîr di îbadetê de dikir. İnşallah wê qebûl be yanî. İnşallah. Ema vêca eva dî teqsîr e û gunehkarî ye. Fe em em dibêjin weke dibêj vê minberê yanî wellahî ra ya rast ya ku Xwedê gotiye. Mezal xwehka min ewa ku. Pora xwe naveşêrî. Wextê ku Xwedê gotiye pora xwe veşêre, wellahî mesleheta te di wir de ye. Û wextê ku tu pora xwe divekî, ne mana wê ino wella yanî ew wextê tu bigirê yanî ke ino mezin wextê ku niha dibê cewhereke te hebê, ulema dibê wextê ku durreke te hebê ew weke dibê tiştine tê bo he hebin, tu neardênê ji xelkê re li ber tavikê û li ber tozê û li ber Têxê sindoqkî de ew tê nixumênê, paçikekî, tiştekî têxê nav tiştekî de tê ev delîl e eno tu herîzî ser. Fe em îslamê tê xwehka min ew pîrek, ew jin, ew keçika misilman, ew pîreka misilman tê di îslamê de li cem Xwedê tê durrekî, tê cewherekî. Xwedê Teala gotiye Ez dixwazim te bihemênim, ez dixwazim te bihefizênim. Fe gerek pîrek jî bi vê nezirê meyzênê li hîcabê. Hîcab men'a te ji tefkîrê nake, men'a te ji talîmê nake, men'a te ji tiştekî nake. Bil'ekis wa muhecebat hene şehadatê bilind in û îxtîraat û îla axirîhî yanî. Ya dî mesela got yanî sedeqa dikin bes rojî nagirin yanî. Teban em hêvî ji Xwedê dikin înşallah ew kesê ku sedeqa dike Sedeqa wî ji bo cihê Xwedê bê wê Xwedê qebûl bike înşallah. Ema vê ca taban îbadat la şek metlûb in yanî. Tamam. Telefonek dî ji me re heye Seyda em xwe gotina xwe jî mê bi dawî bikin mê telefona xwe jî bigirin. Elo êvar baş. Êvar baş. Ser çava. Sayî sayî mamosta. Gelekî bi xêr ser çava navê te bi xêr? Heyfa. Heyfa. Kerem bik Heyfa Seyda li te guhdar dike. Pirse pirseka me heye. Kerem bik. Na merheba xalo. Ser çava xalo bi xêr û silamet. Ez niha ke goyek zekat el fitr go bav bide kur çê dibe? Û kur go bide bav? A ev bû pirsa. Tamam. Ser çavan me guhdar be ku Seyda bersiva te jî bide. Mesela zekat el-fitr ew sedaqatê ferz yanî weke dibê zekat el-emwal ew zekat el-fitr ev na Xwedê Teala esnafê we hedidandina. Innema sedaqat tiştên niha mewcûd yanî di vê wextî de fuqara yek jê ne. Fuqara kî ne dîsa em dubare dikin ew kesê ku tişkî we tune ye ne ratib heye ne yanî şixul bi dest we dikeve yanî ew muqeed in nikarin û tu merdûdê we ê madî nîne yanî ev na yek. Miskîn miskîn heye bes têrayî nake. Yanî cîranî ye muwezif e ratibî 6000 e bes zarok koma kufle di kurayî de ye 100,000 jî têrayî nake yanî. Ev îtîbar dibe miskîn. Heye bes têrayî nake. Ya meselen ê mewcûd jî el-gharimîn ê medyûn bê yanî. Welew eqaratî hene meşrûî hene bes meselen rikûd çêbûye wel nefterid yanî. Ew meselen ibn sebîl ew ê ku rê pê qut bûne. Ev nazih ev belkî yanî yekî ji min got go go yek li Reqa heye go wellahî li Helebê meamilî hebûn bînayat û eqaratî hebûn go aniha li Reqayê rûniştiye xelk sedeqa lê dikin. Ew hemû çû. Belê rast. Di vê herbê de temam çû. Û yetama Seyda? Yetama yetama wextê ku ne ne feqîr bê lê naçê. Meselen erê sêwî ye bes bavî bîkon meselen mîras jêr hiştiye. Meselen bi melayîna jêr hiştiye. Fe wextê ku têra û wekit bê ne muhtac e yanî yetama nehatiye ji esnafê sedeqat e. Bes wextê ku ew yetîm ji esnafê sedeqat e bê yanî feqîr bê wele miskîn bê Hingî lê diçe yanî. Ya dî dibe mesela ino kur û bav. Niha el esl, el esl di şerîetê de ino zekat el fitr ew zekata dî jî çê nabê usûl bide furûa ew furû bide usûla. Yanî mesela usûl bide furûa yanî bide kurê xwe ew bide kurê kurê xwe ew bide keça xwe ew bide zaroyê keça xwe îlaxirî. Ew furû bidin usûla yanî bide bavê xwe wele bide kalkê xwe bide Papîrê xwe îla axirî. Fe el esl ev çê nabê. Hinek ulema gotiye wextê ku ew kur wele bav ji va esnafê sedeqata bin yanî ya ima feqîr e ew miskîn e a yanî bidiye de ne hemûkî. Qismekî ji zekatê bidiye de û qismê dî bide ji mustehiqîna re yanî. Belê. Em vegerin mijara xwe Seyda ge ew kar û barên di dehkê dawî de di heyva Remezanî de ger tiştek mabe ji ber ku êcamê. Dêkevin beşê di dijî kerem kesê. Belê. Me got ji emalê dihkê talî ji rojiyê destpêkê el-hirs însanê misilman herîs bê ku guhdar bê her şev welew qismekî şevê wek me gotî tu bi şevê hemikî nikarê yanî ji eş piştî eşayê heta ew bi xwe Leyletul Qedr ew wextê qiyam Leyletul Qedr Piştî eşayê dest pê dike. Piştî mêja eşayê. Fe wextê ku tu nikarî ji piştî mêja eşayê heta fecrê deh roja rabê, eqelle şî ez ê wextekî xasisên min di ve dehkê talî şevê de ino ez di wê saetê de rabim. Meselen aniha sê sê û ribek welnifterid fecr li cem me dibe. Ez di do û nîv de rabûm. Ez ê niha ji îro pê dezî hewlêm ez do rabim. Berî wê saetek, saet û ribekî yanî misûra xwe xwar ma sê rib saet, nîv saet ez ê biqedênim bi îbadat û bi zikir û weke bê Quran û bi dua. Fe wextê ku ew şev, şeva Leyletul Qedrê bê, bîkûn tu rabûye. Welew te hemî jî îhya nekir welakin ino te. Belê, tê hesibandin êdî Leyletul Qedr. Belê. Telefonek ji mir hêza li xuyayî ji dervî welat dixwaze tevlî me bibe em karibin mir Kirim. Kirim. Elo êvar baş. Elo êvar baş. Telefona îna diyar ku internet li cem wî Elo êvar baş. Ê hewl bidin ku carekê dê bixwaze bi me re têkiliyê bike yan jî cihekî interneta wî xuyayî zayîf e. Em Vegerin mijara xwe Seyda. Belê, ya ya peyra îtîkaf. Îtîkaf çi ye? Ino mero xwe biferixênê ji bo îbadetê di mizgeftê de. Ino xas îtîkaf mizgeftê ye. Ana yek di mala xwe de bê ev na hesêb nabê îtîkaf. Ema li mizgeftê çi manê li mizgeftê ne li malê? Ana li malê Dîsa heye? Nizam heger em ê vê carê jî karibin derfetê bidin heger pirsgirêk belkî li gel Alo. Êvar baş. Ser çava. Kerem bik birayê delal. Ez Mihemed Masûm ez ji Bakur bira diştexlim Tirkiye. Ser çava kerem bik birayê delal internet li cem te zeyîf hema kerem bik pirsa xwe bik. Mamosta Ekrîm dengê min dike Seyda dengê min dike. Belê kerem ke serçava. Seydayê min Abdulkerîm Selamun aleykum kaka. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Serçavê min xêr û selamet. Kerem ke. Min dostê te ma ez Mela Masûm Melayê Girdîmê Helîmê Cirayê Maşoqê. Ehlen ve sehlen serçava xêr û selamet Seyda. Kerem ke. Ta erda rojava ji te û hevalê te re. Ez meha Remezanê li we bû mubarek dikim pîroz dikim. Xwedê ji te razî bê. Şebeke zîfa min ji wextê we nabin mamosta Seydayê Mela Ebdulkerîm em dixwazin ser vê meselekê tu eger mecal hebe li ser Facebookê gelek însan ara bûne ez niha em behwere li we guhdar dikin û bekî temaşa jî dikin hin ciwanakê ê ku îlmê xwe ji kîtaba standine û li ber alima xwendin nekirine merceîyetê wan bûne kîtab û enternet derkevin ser Facebookê dibêjin ev nimêja terawîhe bîd'e ye û pêxember nekiriye û gereke terka wê bikin û ez dixwazim li ser vê meseleyê tu hinekî bipeyivê ez ji te memnûn im Seydayê Mela Ebdulkerîm. Înşallah ser çavan. Ser çava. Silav û rêz ji bo te jî Seyda. Ser çava, ser çava. Waleykum selam ser çava. Waleykum selam ve rahmetullah. Gelekî bi xêr ji bakur li me re axivî. Înşallah. Înşallah. Yanî zahîra ku birayê me behsê dike bi rastî jî. Belê çavorkî jî we behs kir Seyda ez bawer belê. Telefonê dijî me re hatî girêdan. Belê kerem kir. Belê. Elo êvar baş. Eselamu aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullah. Dikaribi tengê telefona xwe ya televizyonê kêm bike? Ya. Ser çava bi xêr û selam. Seyda sual ke ana yekî go ehlê yekî feqîr bin ênî xwexkê yekî birakî feqîr bin. Belê. Û êdî mudeyî xweş bê çê dibê zekata xwe bidê ne hemikî zekat yanî Belê. bidê wa. Belê. Çê dibê çê nabe. Belê ser çava. Navê te bi xêr birayê delal ji bo min bersiva te. Mihemed. Ser çava birayê Mihemed kerem. Li me guhdar bik wê bersiva te bê da. Ez kam Kerem. xet telefонê wê di deqa bes û telefona min interneta me qut bûn û ma xet bû. Belê Seyda a bersiva te. belê ser bira Yanî bira çêdibê tu bidiyê de wextê ku mistehiq bê tu timamî jî tu bidiyê de çêdibê. Ema me got el esl ino furû û usûl çênabê yanî. Wextê wilo gote ku usûl. Usûl û furû ez sekinîm. Temamen usûl û furû me me da xuya kirin yanî usûl bavê te bavê bavê te bavê ev ev in usûlê te. Furû kurê te kurê kurê te ev in. Ema xûh û bira ne di nav de ne yanî xûh û bira ne ji îtîbar nabin ji usûla û furû'a. Fe evna ti ti karê bidê we bilakis yanî wextê ku musteheq bin musteheqê sedeqê bin yanî. Ne sedeqa ber de zekat. Zekat em em navê zekatê jî sedeqat e Xwedê gotiye innema sedeqatu lilfuqerai welmesakîn a ew zekat jî navê ne sedeqe ye û fitre jî dibê sedeqetil fitr. Fe ev sedeqat du qism in yê ji hinek jê ferz in hinek jê sedeqat tetewuî ne. Sedeqatê tetewuî tu bidê kî çêdibê? Sedeqatê ferz ille ji musteheqîna re herin. Fe xwe û bira wextê ku ji musteheqîna bin Me got feqîr, miskîn, deyndar e, fî sebîlillah, weke dibê tilabê ilm, îbn sebîl, ew ê ku ji rê ji rê ketine îlâ axirî, ev temam çêdibê tu bidê we wextê ku yanî welew xwe û bira be. Bilakis yanî ew sedeqa tu li we bikê ji te re hesêb dibê du sedeqa. Yanî hem sedeqê jî û hem sîleturrehme jî înşaallah teala. Înşaallah Xwedê ji te razî be. Yekum. Serçava kekê Mihemed em vegerin mijara xwe jî pirs jî hene me bersiva we me hiştî ku em karibin İnşallah Teala. Me got ji yanî ji dehkê yanî dehkê talî de ji emalê wê ne tiştê ku ji tê xwestin ji însanê misilman îtîkaf. Îtîkaf li mizgefta de. Pêxember aleyhî selat weselam bê kane ye'tekîfu el-eşr el-ewaxîre min Ramadan hetta teweffahullah. Yanî dehkê talî dima heta ku Xwedê Teala emaneta xwe bir yanî rih spart. Teban îtîkaf çi ye? Dibêje ew însan dilê xwe diferixêne ji dinyayê û û weke dibê didê Xwedê tenê. Û weke dibê yê di wêna de jî xelwê bi Xwedê re dike. Weke dibê bi tenê bi Xwedê re munacata Xwedê dike. Ya dî jî Şeva Leyletul Qedrê bi îtîbar me got dehkê talî de ye, fe wextê îtîkafê dimêje li camiyê mizgeftê dike, li şeva Leyletul Qedrê digerî. Esa wel ala ino nesîbî bikeviyê de Xwedê Teala jê re hesêb bike. Ya dî jî ino wextê ku dev ji dinyayê diqerihê, dev ji zarokê xwe diqerihê û dev ji malê xwe diqerihê û tîcareta xwe û îla axirî û tê xwe diferixêne di malek ji malê Xwedê ke ino Dilê xwe vala dike ji dinyayê û dilê xwe weke divê dispêre Xwedê Teala. Fe ew dilê ku Xwedê tenê tê de bê, dilekî weke bê înşallah amir e yanî. Ya pey re ji emalê dehkê talî el-ikthar min tîlawetil Quran. Yanî Quranê wek me gotî ino heger cuz'ek dixwend rojê bere bike du cuz, du cuz dixwend li ber bike çar cuz. Ji ber ku heyva Remezanê şehru Remezan ellezî unzîle fîhî El-Quran û ev di dihkê talî de hatiye Quran. Inna enzelnahu fî leyletin mubareke. Inna enzelnahu fî leyletil qedr. Fe di dihkê talî de ye. Fe divê miro Quranê pir bike xwendina wê ne di va dihkê talî de. Ya dî jî el-înfaq, sedaqat fî sebîlillah zêde bike. Dibêje Pêxember aleyhî selatû weselam kane ecweden nasi bil xeyr aleyhî selatû weselam we kane ecwed ma yekûn fî Ramadan. Ev yanî hedîsa sabit ser Pêxember aleyhî selatû weselam. Ew di rîwayetkê de dibê kane Nebî sallallahu aleyhi ve sellem kerrîhil mursele. Yanî wek dibê wek hewaya ku yanî weke dibê wilo xêratî li hemû kesî dikevin. Û Pêxember aleyhî selatû weselam dibê kane yunfîqu ew yu'tî ata'a men la yexşel feqr. Yanî dida kenu feqîrî tune ye yanî. Netirsaha ji feqîriyê. Hemû ji bo Xwedê dida. Tiştê ku dihat dida. Fe însanê misilman yanî ana ev dehkê ha talîm mana. Wek me gotî hinek ana misilman dipirsin ê xwediyê zîraet e wala ê tîcaretê dipirsin dibê me çi dibê em di vê heyvê de em zekata xwe bidin. Çima nê dixwazin ecr di vê heyvê de bihesilênin yanî. Tiştek me re heye? Em ê telefona xwe jî kesek welatî yekê dixwaze. Elo êvar baş. Selamu aleykum. Wa aleykum selam ve rahmetullah. Selamu aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah. Keremik birayê delal. Dixwazim sualekê seyda bikim. Kerem. Kerem ke. Rahmetullah aleykum. Zekat li zava diçê naçê? Belê. Suala me ev bû. Pirsek din birayê delal? Pirsa dîtir pirsa dîtir ehlê mehoyê ji meho dûr bin ne gelekî nêzîk bin yanî ne wek em bêjin li gund bin gundê wana dûr Belê bin. Neql zekat yanî bineqlênê. Yanî ehlê mehoyê ehlê mehoyê lêzim li wana diçin an naçin. Tamam ser çavan ser çavan. Ser çavan. Belê. Taban zekat zava اعتبار nabe yanî ji usûl û furu'a yanî wextê ku zava misteheq bê wek me gotî yanî dîsa em dubare dikin yanî ji bo erê yanî wextê ku misteheq bê yanî feqîr ew miskîn bê îla axirî û wek te kerem kir yanî el eqrebûn ewla bil marûf wextê ku hebe tu bidiyê de û muhtac e misteheq e çê dibe yanî zava Cîran û nêzîk û ehl belê û û mirovên nêzîk. ehl jî teban wek me gotî sedeqa bi du sedeqa ye xêra bi du xêra ye sîlet rehme û hem sedeqe ye jî yanî belê ji fe me got infaq di vê heyva hanê de ev deh rojê ha tenê mane yanî her Sedeqekî tu bidê ucûr tê de mudaef in. Hemû e'mal tê de ucûrê we mudaef in. Xaseten em ser sedeqat em gelkî şexilîn yanî. Fe pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dibê tesedeqû qeble en yetî yewmin la tesedeqû yanî rojek werê hûn nikaribin sedeqê bikin yanî. Fe ji e'malê dehkê talî jî di remezanê de pirbûna dua yanî dua zêde bikin. Xaseten di ewqatin hene yanî weke meselen li ber iftarê pêxember gotiye aleyhî selatu weselam inne lissaîmî inde da'we inde fitrihi le da'wetun la turad yanî Xwedê Teala navegerîne wî nevala. Tu çi ji Xwedê bixwazê wê Xwedê Teala ji te re pêk bêne înşeallah. Ji ji wextê dua jî bi şev wek me kêlîka dî me hedîs got ino Xwedê Teala bi şev dibakê îbadê xwe fe Xwedê Teala di wî wextî de Dixwaze ku hisa dengê îbadê xwe bikê. Munacata munacata wana his bikê. Ê ku dibakin Xwedê Teala. Fe yanî ev wextê hanê yanî îstiglal bikê ji bo dua û xaseten em timam muhtacî dua ne. Yanî kes me nîne illa mubtela bê, nexweşek wî heye, weke dibê muşkilek wî heye, talibkî wî heye. Ev mesaibê ku bi ser serê misilmanan de tên welatê me yanî em dua bikin ji timama re em kesî ji bîr nekin ino Em dua ji timama re bikin ku Xwedê Teala ferecê ser timama re bike. Ya dî ino qencî heta jê wer bike weke silet rehm weke dibe qenciya bike bi feqîra bi yanî pîrekê bî pîrekê ji xwe el eramil û ê sê pîrekê zarokê sêwî û îla axirî. Ji sunnetê dehkê talî Remezanê Wek Pêxember aleyhî selatû weselam ino zarokê xwe dirakin. Fe yanî zarokê xwe di va her dehkê talî de rakin. Yanî ehlê xwe bî mana pîreka te bê zarokê te bin. Xwedê Teala dibêje ya eyyuhellezîne amenû qû enfusekum we ehlîkum nara weqûdûha ennas welhîcara aleyha melaîketun gîlazun şîdad. Fe metlûb e ji te ino tu zarokê xwe tu çawa herîsî vê xêrê qenciyê tu ji xwe re bibê gerek tu bizanibê Yanî ino zarokê te jî mihtac in. Pişt re rîsalek di vir de heye wextê ku tu wana dirakê. Ev zarokê te wextê ku ser vî esasî terbiyet bûn û dirabin bi şev û weke tu bê îbadata dikin, Quranê dixwînin, maşallah cewekî îmanî ye, ruhanî ye. Siba tu na tu namênê yanî ana ê ku vê vê giha vê hîva Remezanê ji vê salê tu nizanê salek dî te bigihê wele. Fe wextê ku te zarokê xwe te bi vî ser ser vî esasî te rakirin, te ew elimandin. Siba piştî ku te serê xwe danî jî yanî piştî te te rih spart ew zarok çi bikin ji îbadate hemûk dikeve sehîfa hesenatê te de. Dibe qencî ji te re. Çima? Ji ber ku te ew elimandin wilo. Û pêxember gotiye aleyhî selatu weselam ew hedîs Îza mate ibnu Adem inqata ameluhu illa min selath yek ji wan e weledun salihun yed'u leh. Eno zaroka salih wextê jê re dua bike. Be ya talî weke dibe exîran we leyse axîran îctîhad heta jê were. Ev dihkê talî wek me gotî. Ino fitûr bi ter çênebe yanî. Ev dihkê talî ku dizanbe çiqas yanî pêxe sehaba digo pêxember digo aleyhî selatu weselam digote sehaba lew elimtum ma fî remezan letemenneytum en yekûne dehru kulluh. Fe hûnê xwestibane ku yanî sal heme. Rojî be Remezan bana. Yanî doh kurikî min pirsî digot baba me çend roj man rojî? Min got wela heger em 29 a bigirin man duh roj. Û heger em înşaellah ku em sihî bigirin û ez dixwazim ku em rojekî ji ber her rojek rojek e. Xwe aciz dikir digot çima tu dibê rojek zêde. Zarok e yanî. Fe min got baba yanî çi rojekî zêde bê bêhtir Em xêra me tê de dihesilê lê. Wek salfa ê ku şirketê musabeqe çêkir û weke dibê caîza wî got hedidan din û di wextekî de zemenî kin got tiştê dikaribê tu ji xwe re bidê hevdu ji te re derdikevê yanî. Fe ev wextê ha kin in yanî rojin kurt in va derbas dibê Remezan va va diçê. Fe xwendina Quranê ji zikir yanî Xwedê dibêje xuzû ma ateynakum bi quwwe. Yanî wextê ku tiştek Xwedê gerek mero bi quwet wilo bi hêz mero yanî pê bibê. Ne bi zeîfbûn yanî ez rojê nîv hinek hene nîv cuz Quran naxwînin. Teyib hinek hene rojê meselen pênc deqa zikir nakin. Yanî hinek hene li ber rojiyê meselen xwe zeîf dikin nizanin kengî hema mala bê Allahu Ekber. Yanî piçkî xuzû ma ateynakum bi quwwe yanî îbadet îrada xurt jê re dibe yanî. Belê rast e. Talîkê em hedîsa Pêxember aleyhî selat weselam di vê rojê de em bêjin temaşevan û guhdara dibêjê dibê Pêxember aleyhî selat weselam dibê carkê derket ser minberê minbera xwe ya şerîf dibê her pêpelûkek derencek got amîn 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 sê derece bûn sê care got amîn. Fedbê sehaba piştre got ya Resûlullah yanî te çi got me ji te fêm nekir. Got ku Cibrîl hate cem min. Got got Rexîme enfu imri'in edrake walideyhi ew ehedehuma we lem yedxul bihima el-cenne fequltu amîn yanî ew kesê ku giha dê û bavê xwe ew yekî ji wan e ya ema dê ya bav û bi wana xwe negihande cinnetê yanî ew cinneta te ne ew fequltu amîn ev cara ewil. Di beyat duwa gotiye Rexîme enfu imri'in edrake Ramadane we lem yuxfer lehu. Di hedîskî de dibê in lem yuxfer lehu fî Ramadan fe meta yuxfer? Yanî hingî Xwedê Teala deriyê xêrê pir kirine, deriyê qenciyê. In wextê ku ev di va deriya re Xwedê Teala nehêlê ku gunheyî efû bibin, kengî wê wê gunheyî efû bibin? Fe ji ber wilo em bêjin divê însan herîs bê xaseten ev dehkê talî. Fe qultu amîn. Ya sisiya. Got rexîme enfu imri'in zukirte indehu we lem yusallî aleyk Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Fe ew ke ew kesê ye ke ew kurmancî em bêjin xwelîl serî bê ê ku ev her sê tişt û weke dibê nekê. Pirsa birakê me ê ji bakur Şexîlî Mihemed Masûm silafê min jî ji te re û yanî ev zahîra ku behsê dike bi rastî zahîreke xetîr e. Ev zahîra îbareten çi ye mamoste? Ev zahîra weke wî kerem kir weke tu bê pişkirekî kurt da xuya kirin ino kesin hene xwe dikin duat. Ew duat îxtîsas nekirine. Aniha exî di dervî meselê dîn. Aniha çê nabe yekî texto tib am xwendibê werê xwe bike tabîb uyûn. Ya textoriya çava bikê. Ew textorê hestuwaya îzam û mefasila werê textoriya dil bikê. Bibe tabîb weke dibe qelbiyê. Fe fe însanin hene xwe divê yanî divê mecalê de yanî ya ema di mecalê xwe de feşilîne dixwazin werin di dîn de we îma di ji hineka medfûşin yanî ana wek zahîrek alemî çêbûye yanî em karin heta hinek nav bêjin ji bo xatirê yê guhdar û temeşevan xwe heya heya we ji wa hebe. Yek ji wana meselen evê dibê Daî Wesîm Yûsif. Ev navê niha li Îmarat yanî. Ew marûf e yanî xelfiya wî û weke tu bêne ji bo çi dişixulê yanî. Hatiye ewel çî bi navê Mufesir Ehlam hat û pişt re ket mecalê dîn de û xwe ana fetawa dê û haşa tekzîba Sahîh Buxarî we Muslim dikê. Yanî ew na yek jê evê ev Keyalî Elî Keyalî evê evê Helebî evê dibê El-axire bi luxet el-fîzya û ew xwe îxtîsazî fîzya kîmya ye di mecalê dîn de dişexile ne mecalê te ye. Ji xeyrî wan e yanî duat gelek hene evê evê li Nêmsa ye li vê dira dî ye navî vê kêlîkê ji bîra min çûye Ednan çi dibêjinê de. El-muhim yanî bi xedd el-nezer ser nava welakin mêzê pêxember dibêje aleyhî selatu weselam Dibê Inne hâze dîne îlm felya'lem ehedukum ammen ye'xuzu dîneh. Her yek zanibê dînê xwe ji ku dê dibê. Facebook ne mesderê dîn e û ne çi yekî da xwe kir daî û derket ser. Televîzyona û weke dibê ev wesaîl tewasûl manato bi darûra ino gotina wî ne ez pê bibim. Ji ber ku hinek hene weke dibê ev ev duat weke bê mesûl kelam cem we heye. Yanî gotin belkî ji sed gotinî yanî 99 gotinê we xweş in welakin te dît yek ji wana jehr xistin nav çîka xwe de nav gotina xwe de ew mewîza xwe de ew melûma ku terh dike ji bo xatirê teşwîşê ser misilmana bike. Yanî weke kerem kir birayê me Mihemed Masûm yanî doh nefsa doho yek dibêje min dibê wella terawîh di wextê pêxember de nebû aleyhî selatû weselam di wextê Umer de nebû û ev weke bêtişkî nû hatiye û îla axîrî yanî fe ev duatê hanê em bêjin temaşevan û guhdara yanî gerek heya we ji wa hebe. Her yek zanibê dînê xwe ji kîja mesderê dibê. Dîn ne hemû ji mesadira tê xwe yanî birin û û û mîzana me di vî tiştî de Quran û sunnet e. Ew ana hinek derketina dibêjin el Quraniyûn. Yanî çi ino bes em bêjin xela Quran kelamullah gotina Xwedê ye. Em îmanê bi vê tenê tênin. Ema sunnet muxtelefe tê de sahîh heye û daîf heye em bi vêna nabin. Ew wekî dibê qewl heq yurad bihî batil. Ew mexseda we newlo ye. Bes ana teşkîkê di sunnetê de dikin. Bes sunnet îxtîraq kirin wê bikin Quranê vê cewê teşkîkê derebata vê cewê li Quranê jî bidin. Fe divê em ewel şî em haid sed çê bikin sunnet bi nisbe ji Quranê re weke sûrha li dorha kelhê ye. Fe wextê ku sûrh derbas kirin wê gihin kelhê wê qel'ê. Fe heta ji me were em di wecihê va kesa de em ji wa bahwer nekin qeleşî enî em teşhîrê ji war çê nekin meselen hinek hene his dikin mu'ceb in bi wana dirabin weke dibê neşra efkarê wa dikin weke dibê muşarekata li wa menşûratê wa dixin fe heta ji me were ev ser vê zahîra ku birayê me kerem kir yanî wextê me ev tenê ka yanî. Derfetîn heyî jî em karibin hin bersiv hene li vir. Sual hebin em karibin. Baş e. Pirsek li vir Suad Abbas Seyda هلا مشان زكاة الفطر عندنا شابين واحد بتركيا وواحد بكردستان بدنا نطالع فطرتهم الفطرة تبعهم بس هن بعتوا شيء تقريبا اشقد نطالع اشخوا منها بس دويت تجمر ديارك بي او الكنة او الكنة الصلاة السهو شخو برسك ديجي كريا صلاة السهو الواحد ايش يقول؟ بلي سجود السهو يعني. آه ولو آه سجود السهو صحيح في آخر تسليم يركع ويقول سبحان الذي آه يسهو ولا ينسى نعم ماشي بو زلال ببه بلي برسك ديجي كريت بيجي هي في الدورة الشهرية يجوز قراءة القرآن سەرچاوە. الدورة الشهرية بەلێ دبێژێ قورئان برساوی ئەف بوو. سەرچاوە خوش برایە فەرید ji Ewropayê dibêje miqdarê fitreyê çi ye ew ê wê jî mêştar bidin diyarkirin kekê delal. Ji Ewropa? Belê miqdarê ê fitreyê zekat el fitr. بله اوروبا طبعا حددها bi 7 euro 7 euro wextê ku bixwaze bişêne welat yani karê ehlekî xwe bavê xwe birayê xwe biwekilênê û qîmetê qîmetê 7 euro bişênê bidin. Yani wek em diekidênin daimen ne wextê ku meselen bêjê ehlê xwe li vir bidin ne bi qîmetê Sûriyê bidin bi qîmetê dewleta ku lê meselen li Tirkî bê wê bipirsin yani pirsa pirsa ewil ino go qey go yek li Bakur e yek li Belê li Tirkiyê. Başûr e belê. Fe wextê ku li Kudrê bê ana belkî li Kurdistanê belkî gotiye 25 hezar dînar 23 hezar ew li Tirkî belkî 23 wereqa fe her yekê gorî wir wê wê fitra xwe wê bi derxê. Wextê bixwaze li vir derxê li Sûrî wê ehlekî xwe biwekilîne dîsa bi qîmeta wê derê yanî. Pirsa سجود السهو أو سجود السهو طبعا نن صلاة السهو سجود السهو نافينا أو سجود السهو إنسان و دسجدنا بريا سلاف بكي الجم شافعية والجم أحنافة بشتي سلاف بكي وسجود ببي الجم شافعية بري سلاف بكي ودسجدا ببي يعني بشتي تحيات وتشهد وصلوات الإبراهيمية خوند وسجود ببي تدا بس سبحان ربي الأعلى هو دسجدة عادي يعني وببي وسلاف بكي بله أبناء بالنسبة سجود السهو آه بالنسبة سرد الدورة الشهرية ده وخونا قرآني آه حرامة شيء نابي يعني نجائزة لا مسوها. لا يمسه إلا المطهرون وحتى خونا قرآني بالنسبة للجنب إيه بجنابه به وإيه الدورة الشهري به أفنا تشينابي بخويني إلا بسبيل الدعاء على سبيل الدعاء. يعني وك مثلا تشكي صواربو سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. وقت دعاء بخينا يعني أو ربي اغفر لي والدي ربي ارحمهما كما ربياني صغيرة وك دعاء بيجي ولكن نبني يتا خوندنا قرآني. لسر وشانا زنديجي از قرم هيام بسؤال هل العالم اللي يبعثوا نظام القرآن أو أي شيء متعلق بالدين يقولوا بعتوا ل 10 و20 ها. أو منشورات الهن جار جار من سر يعني ام سباسيايت كن سيرفي برسي براستي افجي ظاهرك وكنها ما قوتي اف ظاهراتي دعاة افيكو ازد بيجم ودعاة على ابواب جهنم يعني أو كسهني فافجي ظاهرك قلكي خطيرة. يعني مثلا منشور كي بشي بشي جم ده هوالي خوا تي بشتي ساعتك تي خبرك خوش حسبكي. طبعا افلفر وكد بد عقل الباطن ده الجم انسان شو شد بي انه خاصة اي كله يعني وقت ببساطة الجميع هي وبشينه وبهوركي او تش الجميع نحققي او تشتكي وقوتن والله تي خبرك خوش حسكي تشتك شي نبو. فكأنه نما بهورياوي بوي نصيته مثلا قرآن ولا حديثة ولا دعاك يعني كأنه تشكيكي دا عقيدة خلكي كان يعني. حتى واجبات كأنه ايكو اف منشور نشينه أيوة. بيرتشي ببو يعني بيجي بيجي او اقسم انه ازي بشينم وبشت ديتا دبي لا تنسى انك اقسمت يعني تصمت خوار كأنه يعني تتكبن امر الواقع ده. طبعا اف ظاهر على فكرة نجنا هذا ياها بري نها بالكتاب يراوى بري وسائل التواصل شبن بلكن طبعا دن مصادري وأنا بخون نجم مسلمان ابون. دقو اف بلكي هاني تبصوريني تبطبعيني وتده نسخات بوزعيني ويخذ تعالى وتشكي. فهناك هبون بلكي الميش نتكرن باهور يا ندات تديت فاتشتكي ولو باهور كرن تديت شون نصور عندن وبلا كرن. يعني بذي عقلية هاني يعني الانسانين مسلمان پیغمبر دبیجی علیه الصلاة والسلام به كيس فطن. نكيس قطن. كيس فطن. يك هات المؤمن كي كيس فطن. نزاني مخين تقول المؤمن كيس قطن. المؤمن نكيس قطنة. المؤمن نحر تشتكي وري قوتن في بهور بكي. المؤمن كيس فطن. يعني بعقلة وحاذقة يعني زانيت تشير بالدوراوينا. وسيدنا عمر دبي لست بالخب ولا الخب يقنعني أزنا خبيث وأزناه لم أفيلو خبيث. يعني بعقلين بكان يعني. فإنسان مسلمان في قال لك يدفان حياد الشعر ببي. وفا أموري ولو أم دبيجن تمشبان وجهدارة يعني حتى جواري وك خدين قوتي فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. تشكي نكن إلا هن أهلي أهلي اختصاص بحسبك يعني. نك نكش كسكي خوكر جهة دين دا ويعني وقت أو مظهر دين بالضرورة أنه أمجي باهور بكن أمجي ببن. شین داد بیجه دما از تخوازم قرآن ختم بکم از کارم اهدائي كي بكم يعني ولو نيفساندي يعني لواتاوي مناس كريمي نتاوي يعني. والله ختمة قرآني يعني دائما ام بيجن انسان دوي رحمه خدي يعني متفائل به برحمه خدي يعني وقتك اوي صح يكي عربي هات خوست دانكيش خوست فدبي برستكا بيخمبر قرتي عليه الصلاه والسلام ولو اعراب ولو وقت ولو قسات بون وقت ولو حشك بون. فدبي حتى جهه جلب بيخمبر سام تسكرايده تشبويا دبي سيدنا عمر راشتي شور كريا ليه بده يعني حنجي بيخمبر ايشان دي عليه الصلاه والسلام. فدبي بيخمبر سام قلت انا انا قلت لينا كرمي نطر صيرن قلت كي هروي ببا بيت المال وشت خوازي بدي هذا. فالمهم دبي تشو داي دا تشتي خوز داي وقلت تشكي زيادة جي بدني دا تشتي او تخوازي جبركو عمر او ترصان يعني آه حقيقة ترصاوي يعني آه فدبي هاتي حنجيش كيف راشتي وكت بباري راشتي دا فقلت يا بيشيا بي خلاص قلت اللهم ارحمني ومحمد ولا ترحم معنا احدا يعني منه محمد بس برحمة كسكي دي مرة. فبيخمبر قلت لقد ضيقت واسعا يا اخ العرب رحمه خدي تنكر. فمتفائل برحمه خدي او كسيكو ختمكي بخوني وتشقاسي بيجي دي وبافي وامتا بيخمبر عليه السلام وإيساغ وامري ان شاء الله بيجي تماما ان شاء الله. كاكي معصوم محمد ديساج برسا خو كريت بيجي لهولندا ما برسيد بيجي 10 يوروي يعني حفت يورو بيجي كا قالوا حفت يان ده طبعا اوخا بهتر يعني جوري ايه. Merakizê we Îslamî 7 euro gotine. Belkî neqebîna menatiq menatiq 7 8 euro. Ev 10 euro û hinka gotiye 11 euro jî ev çi ye? Ev na gorî me pirsî dibêjin taban li wir camiyê wana bêhtir camiyê Tirkan e. Ê Tirk ava kirine û ew îmamtiya wê dikin. Fe mezhebê Tirka Henefî ne. Û û kefaret Ramadan li cem ehnafa du wecbe ye. Wecbeteyn muşbi'eteyn yani iftar û suhur. Ema li cem Şafiiya wecbe wecba muşbi'a yani fidyetun ta'amu miskîn wecba muşbi'a ye. Fe ji ber wilo li cem wana dibê deh 11 ê me li cem me pênc e şeş e yanî kêmî fitrê ye. Li cem Şafiiya pênc ew şeş euro ye ema fitra heft euro ye. Ew deh ew 11 ya ku behsê dike ew na kefaret Ramadan e ne fitre ye. Temam. Di dawiya vê xelekê de em spasiya Seyda dikin guhdar û temaşevanên me rojane li benda me bin. Demjimêr 5 û 10 deq nêzî saetekê ev programa han. Spasiya Seyda dikin heger derfet jî bi me re hebe kontrol tu program be piştî wê tune ne em ê duayekê ji cem Seyda jî me bi dawî bikin bo ku xeleka me jî bi dawî bibe. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا ربي تو بحق ذات وصفات خوكي تو بحرمة محمد المصطفى حبيب خوكي تو غضب خوش دور بكي رحمة خلب بكي مج عذاب قبري وفتنة ساغبوني ومرني وج عذاب جهنمي إيمان بكي الفي دنياي خوشكاتي وباشي بديما تو حفظ مشر جن وإنس وشيطانا بكي البر مرني إيمانا ما قايم بكي ده حشري دا ما فهد كارنكي البر ميزاني ما دين دارنكي دسر بريفا ما درباس بكي دي جهنمي البر ما بقري اي جنة البر ما بكي دي جنة الفردوس دا جيرانتيا محمد مصطفى دا صلى الله عليه وسلم جهة ما چه بكي بديتنا نور وجمال وجه خود چاوي مروني بكي دلي ما قش وشاعي بكي جمو دي بافي ما كفلتو أهل دوست وجيراني ما وچقا كسي أهل إيماني وقهدارة تبارا وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.